teman-teman, selamat datang kembali di channel Wirandi Prayogi. Pada video kali ini kita lagi berada di air terjun Si55 guys. Bagi teman-teman yang suka flying fox, di sini ada juga guys, walaupun tidak setinggi yang ada di Sibiu-biu guys. Air terjun Si55 ini berada di Desa Simaningkir, Kecamatan Marancar, Kabupaten Tapanuli Selatan, Padang Sidempuan guys. Oke guys, seperti biasa sebelum kita lanjut ke videonya, jangan lupa klik tombol subscribe dan bunyikan loncengnya supaya teman-teman tahu video terbaru dari saya guys. Untuk tiket masuk di air terjun Si55 ini akan dikenakan biaya sebesar Rp15.000, sudah termasuk uang parkir guys. Dengan hanya membayar Rp15.000 saja, teman-teman sudah bebas menikmati keindahan air terjun Si55 ini guys. Dari Sibiu-biu menuju air terjun Si55 ini akan memakan waktu sekitar setengah jam perjalanan guys. Jadi menurut saya, sebelum teman-teman menuju air terjun Si55 ini, teman-teman mampir dulu deh ke Sibiu-biu, karena tempatnya bagus banget guys. Penasaran dengan video wisata di Sibiu-biu? Makanya jangan lupa di subscribe biar teman-teman tahu video terbaru dari saya guys. Anggo dong alak tapsel nama nonton video, tolong maju lo dongan di subscribe channel YouTube pon. Terima kasih. Horas. Jadi teman-teman, untuk menuju lokasi air terjunnya kita akan melewati sekitar 1000 anak tangga guys. Tapi tidak terasa kok karena anak tangganya kecil-kecil seperti ini guys. Yang terasa itu nanti pas naik guys. Aduh ampun banget. Ini adalah batu jodoh. Jadi kalau teman-teman kesininya sama teman cewek atau sama PDKT kalian, cocok banget buat mengungkapkan isi hati kalian guys. Bener banget nih guys, kalau kita tidak bisa membantu memperindah tempat wisata yang kita kunjungi, setidaknya marilah kita membuang sampah pada tempatnya guys. Oke guys, kita sudah sampai di jembatan panjang menuju air terjunnya. Dari sini aja kita sudah bisa mendengar suara air terjunnya guys, dan menikmati keindahannya guys. Dan di jembatan ini cantik banget untuk berfoto guys. Masya Allah, keren banget air terjunnya guys.
guys, thanks for watching. Jangan lupa tonton video berikutnya ya guys. Jika teman-teman suka dengan video seperti ini, jangan lupa klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis guys.